Khowai Rajnagar Munda bostini Joseph Munda lai thangnai February talni 29 salmario samung khlaina hwnwi nokni ongkhorwi thangmani, phiyaba nogo kiphilliya. Bini bwta lukurokno kebo bono nugwi tongkha khe bini phone number bai kwrwngdi hwnwi sakha. Bini bwtani phone number wngkha 9366977742. Matias Munda. Matia? Munda. Nini mwnai de kwma hinmani? Ani mwnai kwmao. Bumung tamo? Joseph Munda. Bo tangwi buphuruni simi nogo okhormani bahai khe kwmakha? 30 tarik sarigo 4ta. 30 tarik sarik 4ta o okhormani? Mane nogo sopaiya? Sokpaiya ko, abono rutuk tongo chwng. Tamni bagwi bo okhor thangmani? Hwnkhe samung khaina bagwi Khowai thana hini ongkhor. Hwnkhe tini sal, tini bai sal bwswk wngkha? Tini bai 11 din choli tongo. Nogo sopaiya? Sopaiya. Hwnkhe nokni jaiti gusti abo hai rogo? Abo jotono rutuk paikha, je agi Agartala rogo kam khaimani aro bo rutuk paikha. Tabuk khoj maya kho. Oh, hwnkhe tabuk norok tam nai? Abono chwng tak rutuknai hini wngkha khaita. Hwnkhe no lukurokno kobokna muchungo kebo nugwi tongkha hwnkhe? Kebo nugwi tongkhai o ani number o phone khaidi hini sata. Kobokna muchungo ta. Ano thana rogo wngkha ri rikha information. Thana to riya kho. Missing ni bagwi ri rikha? Riya kho. Oh, hwnkhe thana rogo khai riya diba? Rinani. Oh. Address mo jagani bumung tamo? Munda Bosti. Munda Bosti na? Thalik Bulung? Joseph Munda. Ani mwnaini bumung khe Joseph Munda, babani bumung khe Alvis Munda. Hwnkhe mani bumung khe Sompari Munda. Rajnagar Munda Bosti.